Çekeyim mi? Çekiyorum. Burası sen video mu çekiyorsun? Evet. Ben de çek bari. Şöyle. Şimdi hepsini hemen şöyle çekelim gene. Kötü bir şey daha var. Bak beyaz. Babam hazırlık mı? Yavru da var istiyorsun. Kesin orada. Onlar koyuyor zaten. Şunlar sanki gerçek gibi. Zebra yavrusu. Orada bak. Bak yine yılan sarılmış, görüyor musunuz? Tavşan bile şey olmuş. Baba. Kartalı bile kurt yemiş kafasına. Elim çıktı. Ay yumurtalar da çıkmış gitti. Kafasına. Ama da var. Eline sağlık. Ot baba yılanı öldürmüş. Ot baba yılanı öldürmüş. Ot bak şunu şey. Şöyle dokunması var burada. Ya. Annem bunlar bizi çok seviyor. Zeynep bakayım bir yerde biraz bakar mısın? İşlerini Oldu mu abi? Oldu. Senin bacaklarını nasıl? Tamam şöyle yerlerine. Zaten yürümüyoruz ya. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bacaklarını ağrımaz, korkma. Tamam geri çıkınca alacağım onu. Şunu çakmış baba. Hadi bakalım. Ben aklıma bak. Durduğun yerine bakabilirsin. Ay kuş. Şu ne benim saçları? Ben abla şu ne saçları? Ben abla şuna bak ya. Saçları. Ben abla şuna bak saçları. Ben abla şuna bak. Baba bunlar ne kadar güzel. Vay. Onlar çok güzel şey. Vay.
Baba baksana. Baloncuk. Baba baloncuk balık var. Baba. Benim baba. Baba baloncuk balık var. Baloncuk balık. Yıkandılar nasıl? Yumurtalar mı? Orijinal olabilir. Bilmiyorum. Ne? Gözden. Orijinal yumurtalar olabilir. Ya orijinal onlar değil. Baba bunlar gözleri olmuş. Ben başından geziyormuşum, fotoğraf çekiyorum. Şey bu şu kuş korkuş sesi. Abi. Bilmediğimizde de kuş türü varmış ya.
Tamam.